Sakantikon ia A·chikko koboron rimchaksoa, da·alni koborrangko joljol parakatna. NGCO Tikrikilla unit-ni kosako adita NGO dolrang jekalaniko dakata. West Garo Hills Tikrikillani ning·o ong·gipa Assam aro Meghalaya sima ari joloniko re·anggipa March 19 tariko Garo Hills-ni a·arangko Assam a·dokona salan baksana gipin jatrangna a·arangko palenga ine NGCO Tikrikilla unit-ni adita NGO dolrangni bimungko janapate mikrakataniko social media-o gatatanina janapatako man·gipa NGO dolrang jekalangskaha. Uamangni jekalatani mangsonggipa a·selara adita NGO dolrang jekai SEPARD, AFPE, ASPE aro NGCO Tikrikilla unit-ni Garo Hills-ni a·arangko salan baksana gipin jatrangna a·a patta tarisroke palenga ine janapanina biapona re·ange nie maming sakkirangko man·kujaenga ine janapatskaha. Andake biapona re·ange nie maming rim·a man·agre janapgimin NGO-rangko bimung minge uamangna uie ma·siatgipa koborna parakataniko rakken jekalanigitaniko dakatskaha. BJP dolrang Tura aro Shillong seat-na susajawa NPP dolna chakkanskagen. Re·baenggipa April 19 tariko ong·nasienggipa Lok Sabha election-o Bharatiya Janata Party BJP dolrang Tura aro Shillong parliamentary seat-na susana gita darangkoba seokaniko dakjawa ine BJP-ni ku·atimgipa Sambit Patra uiatangaha. Iako parakatengon BJP dol ia election-o susagrikanio Conrad Sangmani dilenggipa NPP dolna Shillong aro Tura seat ge·gnion uamangna chake kam ka·angskagen ine uiatangaha. Apsan daken BJP dolrang Outer Manipur constituency-o NPF aro Nagaland-o NDPP-na chakaniko dakanggen ineba parakataha. South Garo Hills-o rim·sroka man·gipa mandeko police-rangna jokata, sakgni bak donggipako rim·a. Re·anggipa March 20 tariko Akhilesh Singh Chauhanko Karukul rong·diko rikenggipa dolongoniko rim·srokanggipako Siju Police Station-o koborko man·e police dolrang South Garo Hills a·jani dingtang dingtang biaprangoniko am·sandianiko dakangaha. Ia a·sel ong·ani salgipinon rim·sroka man·gipani nokdangoniko lak 50 tangkarangko dabianiko dakangaha aro salgittamni gisepo tangkako sokatjagenchimode uamang Akhilesh Singh Chauhanko so·otna ka·mikenataha. Ia am·sandianiko dakahaon sakbri manderangni bak donganiko uina man·aha ine police dolrang parakataha. Rim·srokanio bak donggipa manderang South Garo Hills a·jani Durabanda Songgital songoni Albisten D Sangmani depante Wilban M Sangma, bilsi 30, Upper Dosogri PO Mindikgri songoni Satin M Sangmani depante Witmil S Marak, bilsi 29, Chandigri Sokpot songoni Jenjing CH Marakni depante Latin M Sangma aro Giting Bibra songoni Nigros R Marakni depante Rongsrang M Sangma ong·a ine ma·sina gita man·angaha. Upper Dosogri songoniko March 22 tarikni attamo police dolrangni am·sandianiko dakon Chauhanko mamung saknatagre jokatna man·aha, jeon sakgni bak donggipa manderang chong·motan Wilban M Sangma aro Witmil S Marakko rim·na gita man·aha. Rim·sroka man·gipa mandeni nokdang dosi dakgiparangna tangka gongsaba gamna gita nangjaha ineba uiatangaha. Ua manderangoniko silchi dari ge·sa aro mobile phone ge·gnikoba police dolrang man·aha. Police-rangni aganani gitade ia rim·srokanio bak donggipa sakbri manderangara batanggimin somoirango South Garo Hills-ni bobil dakgipa dolrang baksa jak donga ineba uiatangaha. JNLR-ni bimungo tangkarangko dabigipa manderangko East Garo Hills police dolrang rim·a. East Garo Hills Songjengsongo songdongenggiparangoniko Garo National Liberation Army Regroup, JNLR dolni bimungo tangka paisarangko dabianiko dakangaha ine uina man·aha. Re·anggipa somoio JNLR dolrangni bimungo Facebook page-rangko chalaigipa mandeko rim·aha aro rim·a man·gipa mande an·tangan ua page-ko manderangoniko tangka dabina gita jakkala ineba ku·rachakaniko dakangaha. Andake ong·engon apsan bimungon March 18 tariko Rongjengoni saksa mandeniko uina man·gijagipa mandeoni call ka·ate tangka dabianiko dakangaha, jekon on·jagenchimode adita ka·miketaniko kattarangko aganataha. Indakgipa ka·mikenataniko man·e ua mande apsan salon Rongjeng Police Station-ona re·ange badi ka·doangskaha. Ia koborrangko man·soe East Garo Hills Police dolrang ta·raken am·sandianirangko dake saksa call ka·atgipa mandeko ma·sina gita man·aha. Re·anggipa 21 tariko dabigimin tangkarangko ra·na gita re·bamitingo Rongjeng Ambre a·dingni saksa bilsi 32 ong·gipa Prediction N Sangmako Rongjeng Reserve Forest-oniko police dolrang changdule rim·na gita man·aha. Apsan daken ru·utgija somoini gisepon Nongtram Dekmim songoni bilsi 33 ong·gipa Sevingster D Shirakoba joljol rim·na gita man·aha. Ia dolni member-rangko am·sandianirangko dakangkuenga ine East Garo Hills-ni SP AS Rynjah aganangaha. Mikkangchi indakgipa ka·mikenatani aro tangkarang dabianirangko knagenchim ong·ode, sepangbapatgipa police station-ona re·ange koborko on·china gita police dolrang didiangaha aro koborko on·timgipa mandeni bimungko uamang parakatgija done boksisrangko on·na gitaba District Police Chief manderangna uiatangaha. Susane Tura Arabels Higher Secondary School-ni chatro saksa chebaa. Chisagipa Raktab Data Chowdhury Memorial-ni gita North East School Chess Tournament 2024-ko re·anggipa March 9-ni 20 tarikona Assam Jatiya Bidyalaya Noonmati Guwahati 20-o ong·atgipao Tura Arable's High Secondary School-ni bilsi 17 ong·gipa chatro Raslal Upadhyaya King Group-o gittamgipa biapko man·bae chena gita man·aha aro chu·gimik kal·susaanio ua 19-gipa biapko man·angbaskaha. Ia chess kal·susaaniko Mind Sports Foundation aro Assam Jatiya Bidyalaya dol bakrime ong·atangaha, jean All Assam Chess Association-ni gitaba ra·chaka man·gipa ong·a. Raslal Upadhyaya an·tangni miksonganiko dontonggija rake kam ka·anichi ia chess kal·susaanio chu·sokgipa aro chegipa ong·e a·dokna aro Tura songjinmana rasongko ra·baha. South Garo Hills Baghmara Sports Complex-o gital cricket kal·na sienggiparangna coaching cum selection-ko ong·atanggen. Re·baenggipa March 23 aro 24 tariko South Garo Hills Baghmara songjinmani Sports Complex-o bilsi 15-ni ning·o ong·gipa me·chikrangna aro bilsi 16-ni ning·o ong·gipa me·asarangna coaching cum selection-ko gital cricket kal·na sigiparangna skie on·an baksana seokaniko dakna gita Meghalaya Cricket Association, MCA, aro South Garo Hills District Cricket Association, SGHDCA, ong·atna tik ka·e uiatangaha. Ia seokaniko bakko ra·giparang bilsi 15-ni ning·o ong·gipa me·chik dolna 1 Jaska 2009-oni 31 Jachet 2011 bilsini gisepo atchigiparang ong·na gita nanggen aro apsan daken me·asa dolna 1 Jaska 2008-oni 31 Jachet 2010 bilsini gisepo atchigiparang ong·skana nanggen ine uiataniko dakangaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.